Hoy voy a empezar a estudiar, no esperaré hasta el último día. Tengo por delante más de un mes, esta vez van a ponerme un 10. Tío, el examen es mañana. ¡Ya empezamos! Solo lo importante tengo que subrayar. Todo es importante, ¿qué hago ahora? He bebido 100 de estos, no puedo más. Puedo oír las ecuaciones, creo que empiezo a alucinar. ¿Cómo vais vosotros? ¡Lo llevamos fatal! El caos se desata en el grupo de WhatsApp. Me levanto pronto y me pongo a estudiar. La leche que pronto yo me vuelvo a acostar. ¿Te has estudiado el tema 5? Si hago la media con un 9 me da. Yo no he estudiado nada, pero tengo a un colega afuera y me lo va a chivar. Esta la sé, Así que y esto es así. contesta. Llevamos 10 minutos. Yo me piro. por favor, un gajo más. Ni han activado ni inhibido. Un cero. Me he salido. Me pego un tiro. Me he confundido. He sorprendido. Empieza la libertad. ¿Habéis contestado las preguntas de detrás?